Piwnicy Auerbacha. Czyta. Audiolektury. Faust, Mefistofeles, Frosz, Brandem, Zybel, Almaer. Pijatyka wesołego bractwa. Frosz, cóż nikt nie pije? Do diaska wesoło! Ponure gęby zasiadły wokoło, Siedzą jak kukły słomiane, gnijące. Gdzież się podziały dowcipy gorące? Brander. Sam krewisz, bratku, pieśni nie zanucisz I swego świństwa do świństw nie dorzucisz Frosz, wylewa mu kubek wina na głowę Masz za to, Brander, duchu! Frosz, chciałeś, a teraz wyzywasz, mój zuchu Zybel, za drzwi kto się kłóci Pić, bracia, i śpiewać Kiep ten, co się smuci Za mną, chłopcy, dalej, żywo Altmaier jak ten się ruszy, to koniec. Dajcie watę, bo mi pękną uszy. Zybel. dalej, że za mną, echo od powały, powiększy głos stokrotnie, będzie śpiew wspaniały. Frosz. Kto się gorszy, niech siedzi cicho w swoim kątku, albo niech się wynosi. Tra-la-la. Altmaier. tra, -la, -la. tra -la, la Frosz. Więc gardła w porządku. Śpiewa. Kochane, święte państwo rzymskie, jak to się jeszcze trzyma? Brander. Szkaratna polityczna pieśń. Bogu codziennie dzięki składam rano, że mnie na władcę państw nie powołano. Wielkim zaiste jest to nieba darem, nie być kanclerzem ani też cezarem. Lecz władza musi być, Druchowie mili. Wybierajmy przeora z tych, co dużo pili. Frosz, śpiewa. Słowiczku, leci mej kochance, zaśpiewaj słodkie, czułe stańce. Zybel. Wara mi o kochankach, dość tego śpiewania. Frosz. Całusa miłej posłać ten drap mi zabrania. Śpiewa. Otwórz dźwierka, noc cichutka, otwórz dźwierka, nocka krótka, zamknij dźwierka, ranek już. Zybel. O, śpiewaj, śpiewaj, sław i chwala, wysłuchajcie radzi. Dawno już minął, cóż tam żal, zdradziła mnie i Ciebie zdradzi. Niech ją tam psia mać, strzyga pieści na dróg rozstaju figury, lub stary cap z podłysej góry Niech ją wytryka co się zmieści. Dla jej pieszczoty i miłości szkoda chłopaka z krwi i kości, więc daj ty spokój, takiej śpiewce, choć ze mną okna wybić dziewce. Brander uderza w stół. Uwaga, baczność przyznajcie, znam ja życie. Biedzą się zakochani chmurno. Trzeba im pieśń zaśpiewać jurną, skomponowaną należycie, ażem to majster jest w tej sprawie, więc hola, pomagać zabawie. Piosenka będzie całkiem nowa, refrenu powtarzajcie słowa. Śpiewa. W piwnicy starej szczur raz żył, a miał tam walne jadło. Więc jak sam luter zdrowo tył, brzuch mu porastał wsadło. Kucharka go otruła trutką, oj cierpiał, cierpiał i niekrótko, jakby go miłość sparła. Hur, gromko, jakby go miłość sparła. Brander. Szczur się z boleści kurczył wił, skarżyć się nie miał komu. Z każdej kałuży wodę pił, gryzł, skrobał w całym domu. Biegał po sieni i po dachu, wściekł się z boleści i ze strachu, jakby go miłość sparła. Chór, jakby go miłość sparła. Brander, w tej trwodze wskoczył w jasny dzień. Do kuchni ziemię drapał, koło nalepy padł, wśród drżeń ostatkiem siły sapał. A śmiech wytrząsa brzuch kucharce, oj, na ostatniej gwizdzesz szparce, jakby cię miłość sparła. Pur, jakby cię miłość sparła. Zybel, jak się raduje głupia młódź przy śpiewce i przy fasce, wielka mi sprawa, szczury truć. Brander, u ciebie szczury w łasce? Altmaier. Pasi brzuch, patrzcie, łysapała, wzrusza ją, wiecie, męczeństwo, bo w wzdętym szczurze uwidziała do siebie znaczne podobieństwo. Faust i Mefistofeles wchodzą. Mephistopheles. Więc przede wszystkim Cię wprowadzę w bractwo, gdzie śmiechu wiele, w wesołej żyją szczęsnej bladze codziennie, jak w niedzielę. Kręcą się w tle zadowolonym, jak młode koty za ogonem, gwiżdżą na smutek i na biedę, dopóki mogą pić na kredę. Brander. To widać muszą być podróżni, dziwaczny strój ich od nas różni, dopiero co przybyli. Frosz. A rzeczywiście, moi mili, wiwat nasz gród. Tu świat się budzi, nasz gród jak Paryż kształci ludzi. Zybel, jak myślisz, kto to może być? Frosz, ostaw to mnie, zaczniemy pić, już ja potrzewkę z nich wypruję. Coś mi się nazbyt dworsko niosą i spoglądają na nas koso. Już wlot ich spenetruje. Brander, zakład, targowi to krzykacze. Altmaier, może? Frosz. Już ja ich przeinacze. Mefistofeles do Fausta. Diabeł tuż, tuż przy ich kołnierzu nie wiedzą nic, że są w więcierzu. Faust, witamy. Zybel, wzajem. Cicho obserwując Mefistofelesa. Ola Boga, toś, że ten drugi, kuternoga. Mefistofeles, wolno się przysiąść? Widzę napój podł, ale kompanii zacnej nie brak, więc korzystamy, gdy nas tu drogi przywiodły. Altmaier. Wybredny, widać ma pan smak. Frosz. Tak ostro waszać prosto z mostu kropi, pewność dziś popił z Filipem z konopi. z ukłonem w stronę Frosza. Nie dzisiaj, przed kilkoma dniami widzieliśmy go, właśnie szedł w te strony. Mówił, że chce się spotkać z kuzynami i wam posyła ukłony. Altmaier. Cicho. Ależ się odciął. Zybel jak tęgi. Frosz, już ja przyciągnę mu popręgi. Mefistofeles. Weszliśmy, słyszę kipi życie, i śpiew przeplata się z uciechą. Zapewne głos tu znakomicie odbija sklepień, gromkie echo. Frosz, a pan wirtułos Mefistofeles. Ach, mój panie miły, ochota byłaby, za słabe siły. Altmaier, zaśpiewaj wasze. Mefistofeles, jeśli trzeba. Zybel. Byleby nowość, nic nam spleśni. Mephistopheles. Spod hiszpańskiego idzie nieba, z wina i pieśni. Śpiewa. Był król, tak się zaczyna ta pieśń o wielkiej pchle. Kochał ją król jak syna, więc raz po krawca śle. Ubierz ją krawcze modnie, ciasno dopinaj spodnie. Brander. Ale uważaj krawcze świetnie, bo jak się raz materia przetnie, to już nie pora na poprawki, a trudno w spodnie wstawiać skrawki. Mefistofeles, W jedwabiu w aksamicie chodziła pchła jak pan, szat jej zazdrościł skrycie obłudny dworski klan. I tego dnia wieczorem została komandorem, a siostry jej bez sporu były damami dworu. I zaraz łaskę ową dwór na całej skórze czuł. Służącą i królową pchli motłoch, gryzł i kół. Więc drapił się z ostrożna, bo zabić pchły nie można. Lecz nam nikt nie zabroni, ukłuje pchła, to po niej. Chór z werwą. Lecz nam nikt nie zabroni, ukłuje pchła, to po niej. Frosz. Brawa, niech cię las ogarnie. Zybel. Tak każda pchła niech ginie marnie, Brander, a na paznokić z tą gadziną, Altmaier. Niech żyje wolność, wiwa wino, Mephistopheles. Ja bym chętnie wypił za zdrowie wolności, cóż, kiedy wasza lura pobudza do mdłości. Zybel, skończ już z tą pustą gadaniną, Gdyby gospodarz nie źlił się i nie oponował, chętnie bym arcymiłych gości winem z mych piwnic poczęstował. Zybel. dawać już ja to załagodzę. Frosz, jeno nam pełną, dajcie, nie minie was pochwała. Byle szklanica wasza nie była na zbyt mała, bo jeśli mamy być sędziami, musimy popić srodze. Altmaier, cicho. Zapewne reńskich winnic są właścicielami. Mefistofeles. Macie świderek? Brander. A cóż z tego będzie? Czy beczki macie tam za drzwiami? Altmaier. Tu jest kosz gospodarza z narzędziami. Mefistofeles Bierze świderek do frosza. Jakież dobrodziej preferuje? Frosz. Jak to? Różnego macie znaku? Mefistofeles. Każdy wybiera wedle smaku. Altmaier do frosza. Oho, już wargi oblizuje. Frosz. Ano, mam wybrać w pierwszym zawsze rzędzie. Stawiam rodzime, więc niech reński będzie. Mefistofeles wierci otwór na skraju stołu przed froszem. niech z wosku korki zrobi, kto tam umie. Altmaier, kuglarskie sztuczki, a już rozumiem. Mefistofeles do Brandera. A pan, Brander, ano, niech szampan bierze, byle musował jak należy. Mefistofele zwierci, ktoś lepił z wosku korki, zatyka. Brander, ja się do obcej udam ziemi, gusta się nasze rozminą. Precz z chorobami francuskimi, lecz lubię francuskie wino. Zybel, gdy się Mefistofale zdą zbliża. Niech sobie kwaśne pije zgraja, mnie pan słodkiego niech natoczy. Mefistofele zwierci, więc dam ci dziś to kaja. Spójrz na mi, panie, prosto w oczy, najoczywiściej nas nabierasz. Mefistofeles, dali pan, gdzieżbym się odważył z panami? Źle bym wyszedł na tem. pozwólbym dalej gospodarzył, a zatem Altmaier. — Byle raz dwa, cóż bym się sfażył. Przed wszystkim już wywiercono otwory i zatkane. Mefistofeles z gestami dziwacznymi. Winogrona rodzi winna macica, rogi na łbie ma kozica. Krzewy drzewieją, wino się słodzi, drewniany stół też wino rodzi. Wszędzie jest tajemnica, świat ciemna pieczara. By cud się stał, potrzebna jest wiara. Wyciągać korki używajcie. Wszyscy wyciągają korki, tryska wino, chwytają za szklanki. Cud, wino tryska, szklenic dajcie. Mefistofeles. Ostrożnie, pijcie, lecz nie rozlewajcie. Piją po raz drugi. Wszyscy śpiewają. Ach jak nam dobrze się powodzi, jak świni, gdy po błocie brodzi. Mephistopheles. lubię niefrasobliwość i humor u ludzi. Faust odszedłbym z wielką stąd ochotą. Mefistofeles, zaczekaj chwilę. Zwierzęcość się zbudzi i całą zawładnie chołotą. Zybel pije nieostrożnie, wino wylewa się na ziemię, wystrzelają płomienie. — Ratunku, ogień, piekieł progi! Mefistofeles zażegnuje płomień. — Uspokój się, żywiole drogi! Do kompanii. Tym razem ogień był czyśćcowy tylko. Zybel. — Cóż to straszycie? Weszliście przed chwilką i taki zamęt? Popamiętasz, bratku? Frosz. — Nie radzę ci próbować drugi raz tej sztuczki. Altmaier. — Ja radzę obić draba na ostatku. Zybel. Już tu poznali twoje diable kruczki. Nie nas na hokus pokus brać. Mephistopheles. Niech no niedudni winna kać. Zybel. psiamać, brakuje ci nauczki. Brander. Bracia, kto w Boga wierzy, prać. Altmaier wyciąga korek ze stołu, wystrzela płomień. Płonę go reje. Zybel. Czarodzieje, nacieraj naprzód, niech się co chce dzieje. Wyciągają noże, nacierają na Mefistofelesa. Mefistofeles z gestami poważnymi. Fałszywy obraz, słowa zmylone. Odmienią umysł, przestrzeń i stronę. Bądźcie tu i tam. Przystają zdumieni, przypatrują się sobie. Altmaier, gdzież jestem? Jakiż cudny kraj? Frosz, winnice. Zybel – grona, chcę tam iść. Brander – oto polany, chłodny skra, jaki krzew, jaka kiść. Chwyta Zybla za nos, inni też się już za nosy wodzą, podnoszą noże. mephistofeles jak poprzednio. Mamidło, ustąp na diabła głos, tym żartem darzę was w podzięce. Znika wraz z Faustem, bractwo odskakuje od siebie. Zybel – cóż to? Altmaier – – Jak? Co? – Frosz. – Czy to twój nos? – Brander do Zybla. – Czy to twój nos w mej ręce? – Altmaier. – Ognisty prąd po żyłach mych szaleje, podajcie krzesło, mdleje. – Frosz. – Powiedzcie mi, cóż to się stało? – Zybel. – Dawać hultaja z duszą i z ciałem. Nie wyjdzie z rąk mych cało. – Altmaier. Na własne oczy go widziałem. Na beczce dunął drzwiami, a nogi mam jak ołowiane. Zwraca się ku stołowi. Czy też ostało wino z nami? Zybel. Oszustwo, mam idła nieznane. Frosz. Wszak piłem wino. Czy to złuda? Brander. A winogrona niesłychane? Altmaier. Jak tu nie wierzyć w cuda?